Díomh a cóide is me se Jill McMahon ó Gaile Dachas. Nniu tá mé an taspáintíomh Conas, Searmanas nó ócáid a agrú dos Naíonra ag úsáid dachfaní atá a going sa bhaile. Áitigin le solas nádúrtha ghuthán cliste. Banda Robert. An sin tá rá a gcuibh idir chlódúir, laptop nó iPad, board iarnála le gachfad a leagadh amach nó heasamh os chóramach an camera dul a frósa video a ranú an tús a chur leis an taifead. Bíag selfie mode bronnta a gcuibh. Agus bíigh cinnte go bhfuil sé in landscape seachas portrait. Is féidir an banda a úsáid leis an gamar nó an ghuthán a gramú leis an marid, so níl se seo chun sleanú fadas go bhfuil sé air. Agus rud é gana chur taifead camera. Feiceigh sibh an seo go bhfuil na bandaí dul thar an picúir, ba tá sin cearcolóir ní bheidh se sin taifeadtha. Is gá a bheith ordealach cáhfuil an lunsa, tá an lunsa an seo san nábíoch aonrad ag clúdach an lunsa an sin. Tá sé fíorthach go mbeadh an solas ag teacht I dro de aig seachas taifeadí. Mar hampla, má tá an solas taifeadíim níl se fanna má aige eáil mar is ceart. Ach, má chas an timpeall agus go bhfuil an solas ag teacht I maithrósa is féidir mise eáil bhfuil níos fearr. Mar bhfuil solas nádúrtha goibh sin ómlan go brad, bhí cinnte go bhfuil lampa nó bhfuil an os de chóir seachas taifeadíat. Inis, tá se seo sacrtha agam. Agus bháling go mbeadh se seo ag brenn dír armsa, seachas híos fum líne súile díine. So náscóil tú caiid díreach le déine an os de chóir. Bháling go níonmuid rud ag an speisialta dus na páistí. Go mbeadh atmosfér crothatha agat. Is tócha go bhfuil cuid a gcuibh ó bhfuil rocht an gcuibh ar an Naíonra é hain. Is féidir síomh leis na bréagáin agus na leabhar, beidir pictóirí. Mar bhfuil a lehead a gcuibh, just crothaigh spás das mar seo de tain gur teddies in acalaat bláhanna. Maisí chun ar timpeall airt bháling síomh an Naíonra a chorthú dus na páistí. Anis is féidir an teastais a íoslódáil ón rifost. Tá dá bealach leis seo úsáid. Is féidir sleanán na chur le chéile. Agus má tá greengraf ranga, nó greengraf fórne, greengraf den na mhúinteoirí, den na páistí, den Naíonra, aonrad mar sin, déanamh sé sin a bhád níos persanta é agus chuirfh sé scitamíní ar na páistí. Nu is féidir an teastais a chur ag gló, agus anam an fáiste agus an Naíonra a scríomh isteach chu féin. An sin, déan an teastais a bhrunne ar an báiste ar an taifead. Is féidir WeTransfer.com a úsáid leis an bhí seán a sheola ag hismóirí. Bé an cód bhí seán rómhór le seola thar go ná rifost. In áit seo is féidir cruinniú ar Zoom a agrú agus cuireadh a thabhairt de hismóirí freastal ar an mrunna bio ar líne. Má tá leathnach Facebook ag an Naíonra is féidir Facebook Live úsáid agus cuireadh a thabhairt de hismóirí leagáil isteach ag am áirithe a bheith an le brannú ar an Searmanas bronnta leis na páistí.